Yayi lelo pa 26 March 2026 pamene date ya nkhondo ndi 27 March 2026. Ma-update akuti bwanji. Ma-update amene tili nawo pano ndi awa. Pamene ndithu Trump akuyesetsa kufuna kuyichita nkhondo iyi ngati kuti awina kale, kenako akuwauza anzawo kuti salendani, komano akuyibweretsa mu form mukaonekedwe kakuti iyi ndi deal, let's make a deal, we want a deal, you want a deal. So ngati ili deal, bwanji inuyo chifukwa chani mukungolembalemba zinthu zanuzo then kungozitumiza. Deal imakhala agreement between two parties, kukhala pasi apa ndi apa nkumakambirana deal kuti kodi deal apa tikambirane motani, osati kungotumiza chinthu ndikuti muvomere zimenezo basi ndikuti imene si deal, koma imene ndithu mukuapanga anzanu kuti asalende. So Iran definitely ma points okwana 15 amene Trump anatumiza kudzera kwa Pakistan, Irani yawakana choyambirira. Number 2, rather Iraniyo yangolemba ma points okwana 5 imene nayonso yapereka ku Pakistan komweko kuti akampase Trump kuti ngati akufuna deal ikhale imene. So iyi si deal yayi, koma iyi ndikungolamulana kuti pachitike izi. So the way Trump anachitira, Iraninso yachitanso momwemo, komano yaperekanso ma points okwana 5. Point number 1, hot to aggression. Awulu akuti nkhondo zopanga zophwisa Iran ngasi America ndi Israel panopa asanduka timati ma aggressors, right? Ndi amene ayamba nzawo. So zimenezo zithe, musiye kupanga kuphulisa Iran, inu ndi Israel, kuphatikizapo musiye kupanga assassinate, kupha ma leader atsogoleri aku Iran. Point number 1. Condition number 1, ngati mufuna nkhondo ithe, zimenezo musiye. Panasabwera pano point number 2, no reimposition of war. Ndipo muvomereze kuti simudzai ipangaso force Iran kuipititsa mu nkhondo, like simudzapangaso attack Iran, simudzaphulitsaso Iran, simudzapitaso ku nkhondo ndi Iran. Zimene sizachitike zimenezo. Iran nayonso ipereka malamulo ake kuti nkhondo ithe, ndivane pano. Okay, number 3, war reparation. War reparation. America ilipire ma damages onse amene yachita ku Iran. Aphulitsa zipatala, aphulitsa chani, nyumba za ma civilians. So ma damages amenewo America ikuyenera kulipira. Lipirani ngati mufuna nkhondo ithe, osati zanu makamba zija. Number 4, regional ceasefire. Kose uku ku region kukhale ceasefire. Ena kumafusa kuti kodi apapo ndizokhala bwanji imene apapo ceasefire yo imene kupanga ndi Iran, si Iran yokha yayi. Ku region kosoko akumenyanso nkhondo. Saudi Arabia ikumenyanso nkhondo imodzi ndi America. Komanso tikatekanso even Qatar, UAE, Americans akumapangira launch kumene kuchako. Ndi amene sakumba tin. Eyo tiyene. Ish. Zomachitika kuti kumuze Trump kumene. So kumene kukoseku Iran ndi mayiko osewa ku region pakhale ceasefire.
no phwanya naso zithere bati pamene. Number 5 akuti pakhale Strait of Hormuz sovereignty. Isiyeni Strait of Hormuz ikhale imene ili payokha yozimira payokha imene Iran ingathe kupanga zimene akufuna fundi yawo ili mudziko lawo. So ma conditions 5 amene wawa ndi amene dziko la Iran lapatsira Pakistan kuti ikapereke kumene koko kwa Trump kumana katenga ma point okana 15 kuja hetu ndenkhani yake koma background still izi kuchitika, koma background still nkhondo ndithu ikumenyedwabe. Maripoti amene amene alipo ndonena kuti Iran yauza maiko aku Gulf aku region kuna zoti chifukwa tinene pano kuti mabase a America ndi aphwasulidwa. Mabase aku America aphwasulidwa. So pamene aphwasulidwa, even Washington Post news ya America imene Washington yalengezaso kuti mabase ndithu aku America apita amene anali mu region ndiyeno awo asilikaliwa athawa ali ajoyina ngati mwa wanthu akhala mwina mahotelo machane. Iran yatumiza uthenga onena kuti chonde anthu muzingotiuza kuti ali kuti mmene abiselamo mabomba wapeza mmwemo muzingotiuza kuti ali pakuti fo kukwacho kako mabezi musemacho kamo ndali anati muzingotiuza kuti ali pakuti. So Iran yalengeza zimene zozo. Mabezi amene adayikidwa pobwera amabwera ngati kuti amauza anthu aja Saudi, UAE, Dubai, Qatar, Oman tabwani bana, Abu Dhabi tabwani bana, ifeyo muzitipasa ndalama mafuta anuwa, ifeyo pakhale madeal muzigulisa madolazi, muzitipasa ndalama pachaka, protection fee, ifeyo tizikuteteza kuphatikiza pene popo ifeyo tibwera tizakhala mutimo tizakhala mumuno tizayika mabezi athu mumuno palibe samanaza ku shisheni ya osewa ni makape so ni makape ajina uje Trump kana inapeleka ndege private jet kwa Trump I think as a gift peleka basi anu ayo ajaye zona adi mavomeleza ngati mbuzi, right? Basi mabezi aja soma Iran yaonesa chifukwa the reality chimene anabwesa mabezi amene ajawo sikuli kunali kuzatereza maiko awa mugafu oya kunali business. Iran yaonesa kuti mabezi oti tupanga attack mabezi wapangidwa attack kuphatikiza zinaso even a building enaso ajina Burj Khalifa chani kupolisaso kuma oyo kupolisaso kwaonesa konzoti kwambira mabezio ndi zinthu zanu zomwe nonse simuli safe asamukona mizeni kune kwaonetsa maiko achinadikira kaye mwadikira kuti America ipanga chani palibe sakupanga china chilichonse kama still mura zindikire kuti kama guys anthu amadipusisa amatijira mode azindikire zinde panaka khaso limodzi. Are you telling me kuti tomorrow mawa America izapanga so collect protection fee tawina yake I think ku Saudi sana livile protection fee Saudi livile a Trump rana rusa Saudi Arabia tunakuteteza hivi sima ngakhavene for 2 weeks without us. You have to pay for your military. Mulivile military yana sana beleka I think jagaji manager anaona na Trump kwambiri sima ngakhavene for 2 weeks in you a Trump anankwa zimene zoso.
ndefunso ndilomwero lona kuti after ma base apangidwa attack, ma infrastructures apangidwa attack m'mayiko mmene muli Americamo, funso ndila kuti mawa lino America ibweranso izawo zakuti paseni protection fee timakutetezani. Mukazangopereka ndili mbuzi kwambiri. Mukazangopereka ndili mbuzi kwambiri. Ndili mbuzi kwambiri. Abama kuti zichito zili kuti apo, chito zili kuti. Iran yakupanga expose. Very much. Anyway, ndikusiyeni pamenepo. Ndi nkhondo imene ikuyendera. I think mwauthaso kuwanaso nokha kuti yayenda ma stage osiyanasiyana kuchoka pa poti titha kungotumiza zida pum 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 pum, kenako asilikali kenako amba kulira ujeni funa chithandizo kenako. So guys, my points 5 na amene ali a Iran kupita ku Trump zimene zikusonyeza kuti nkhondo iyi ilekalipo chifukwa sindikukhulupirira kuti Iran yakana kale ma points okwana 15 aja, sindikukhulupirira kuti Americanso ivomeranso ma points 5 a Iran. Koma by the way, Russia ikutumiza chithandizo mankhwala zina ndi zina ku dziko la Iran, kuphatikizapo aposo akutumizanso ma drone pamenepo. So this time muonekeranso bana. Remember kuti Russia kumambira kwa nkhondo inazanena kuti ife sitikulola nawo ifoti sanatiuze Iran na kuti no need pakadali panopa yayi. Koma when the time is right, tiger zakwana izafunikirira ndikuti azatiuza. So maybe nthawi yakwana. Never know. Guys, komanso even ma region aja na China aja na Houthi anauza kuti by the way Israel uku Lebanon ndi ikutenga. Tikamati kutenga kucha. Tenga. And kutsogolo kuno sizozo zitsogolo la Lebanon likhalota koma something. Guys, thank you so much. Malawi and camera.